Салют культура керменӗ ҫумӗнчи 100 лиц театрта ҫӗнӗ спектакль хатӗрлеҫҫӗ. «Прелести измены» ятлӑскере эрнекун кӑтартӗҫ. Мӗнле ыйтӑва хускатнӑ постановкӑра, кун пирки сюжетра. Спектакле Кирилл Карсаков режиссер хатӗрленӗ. Ҫемьери хутшӑнусем пирки ҫырнӑ чылай хайлава шӗкӗлчесен Валентин Красногоровӑн «Прелести измены» пьесине суйланӑ. Спектакле кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче хатӗрлеме пуҫланӑ. Сценари ҫырнӑ вӑхӑтра хайлав авторӗпе интернетпа ҫыхӑну тытнӑ. Кирилл Карсаков йӑлари романтизм жанрпа ӗҫлет. Паянхи кун питӗ нумай мӑшӑр уйрӑлать. Ытларах чухне ҫакӑн сӑлтавӗ пӗр-пӗрне суйни, еркӗнпе ҫыхланса кайни, тет ҫамрӑк. Ҫемьесем ҫирӗп пулччӑр тесе ҫак ҫивӗч ыйтӑва хускатма шутланӑ вӑл. Икӗ сехет пыракан спектакльте виҫӗ сӑнар: арӑмӗпе упӑшки тата тепӗр хӗрарӑм. Спектакльте вылякан артистсем пурте тӗрлӗ тӑрӑхран. Ҫавӑнпа вӗсем театра 100 лиц ят пама шутланӑ. Кирилл Карсаков режиссер Хусантан, Дмитрий Цыганов Иркутскран, Екатерина Федоровцева Харьковран, Надежда Назарова Йошкар-Оларан. Спектакль куракансемшӗн кӑсӑклӑ пуласса, хӑш-пӗр ыйтӑва хурав тупма пулӑшасса шанать пултарулӑх ушкӑнӗ. Халь артистсем кунне темиҫе хут репетици ирттереҫҫӗ. Декораци хатӗр. «Прелести измены» постановкӑна ҫак эрнере курма пулать. Ку спектакль 18 ҫултан аслӑраххисем валли. Премьера юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Салют культура керменӗнче пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Святослав Петров.